Pa esnan ku no tabata kere, e ta un realidat. Rage ta aki den Royal Plaza. Anto mira aki, algo precioso. Papia un bia mas, Marnie. Masha danki, masha danki. Nos ta hopi orguyoso pa tin un tienda aki den awor aki. Impresionante. Mi a keda gewoon impresiona. Asina impresiona como a bai cu un holoshi, no? Esaki ta e ultimo modelonan cu boso a ricibi? Si, esaki ta e liña di Vince Camuto. Esunnan cu no conoce, e ta hopi trendy, e ta un upcoming brand, very big. Anto esaki ta nan signature color, e cobalt blue cu e rose gold. Nice combo, ha? Fantástiko, impreshonante. Anto huntu ku nos ta pará dilanti di e etalage unda ku tin e parti tambe di joyanan ku ta di stainless steel. Sí, korekto. Esei tambe ta hopi nice pa kombiná ku un holoshi, manera un bangle, stack nan riba otro, stainless steel color, e rose gold òf e yellow gold, anto make bo mes un combination. E ta un tiki mas tough looking, stoer, mas trendy and very affordable. Dus leuk pa regalo tambe. Anto e ta importante menshoná ku esakinan ta di dama, Pero tambe tin pa kabayero. Si, tambe tin pa kabayero ku kuero kombiná ku ta hopi en tambe, tambe pa kombiná banda di holoshi. Hende hòmber ta bisa hopi joyas, no? Dus one piece is more than enough. Interesante pa nos wak e holoshi di e kabayeronan un banda i tambe bo haya un bista di loke ta e diferente modelonan pa kabayero. Marnie, bo sa mi ta impresioná, anto mi kier tòg, ora ora ku mi yega kinan na e parti di sirkonia, ku por sierto ta boso spesialidat, ke bo si bo pas un di e renchinan ei? Den e man bunita ku e mucha ki tin mi ke men bo snan tin ku wak, no? Check it out. Wow! E ta komo sinku pida. Si, ta un one big piece, pero esei mi a bisa bo awor tokante e stackables, you can stack, bo sa renchi dede, Armband, this is eigenlijk a new look, even the mid ring fingers, bo ta bisti na bo parti ariba, that's all the look. Wow, anto esaki bo ta haye, bo ta ripara toch kiko mi ke men toch, e renchi riba su mes ta manera dos circulo ku ta come net across, anto nan tin circonia riba dje. Si, korekto, ta mustra straño no, pero it's actually very cool. Wow, un bunita regalo no, ya ta pa bo mes of bo ta busk'é pa bo regalá un persona y e variashon ta extenso. Marnie, ba ba pasa tambe na na e parti di carteranan cu ta masha bunita. Si, esaki ta Gigi New York, ta un liña hopi conoci na Merca. E ta cuero di berdad y bon quality di cuero. Y ya, mi kier toch un complete look, no? Bo ta bisti joyas, tas, holoshi, bril nos tin, so. Even e color berde ki a pas cu bo. Bello, no? Ay, danki. Bo bisti e na bo outfit. Si, no? To complete my outfit. Completo. Bo sa tambe loke ta e marca cu a impresiona mi ta Uno de cincuenta. I want the money pero from where that name? Uno de cincuenta. Bo ta e akinan na Rage. Awo lo ta interesante pa abo mes tira un look di loke nos ta mirando na e momentonan aki. Ya, esaki ta bin di Spanje, anto manera bo a bisa e nomber eigenlijk antes nan ta traha di cada style cincuenta pida, but now cu nan a bira asina grandi of course there's much more. Y nan ta traha cu cuero, cu Swarovski crystals, very very colorful, fresh, pero chunky. Awor mi ta ripara cu e por combina bia mas, bo ohonan ta un rol masha importante den e caso aki, bo renchi, bo armband, bo tas, tur ta di un combinacion perfecto. Si, nan ta eigenlijk den set, pero bo por mix and match tambe, no? Tambe atrobe stack, un tiki color cu un tiki plain, ya, un nice total look bo por haña. Very impresionante. No solamente e nomber uno de 50, pero tambe henter e coleccion cu nos por presencia na e momentonan aki. Bo sa, for di comienzo di e temporada mi a bisa cu esaki ta un temporada di regalo. Sea bo ta ricibi o bo ta duna, aki na Reeds ta e lugar ideal. Wak e coleccion di The 1001 Earrings bo tin? Increíble. Hopi, no? Anto un variacion tremendo, si. E por cuminsa di un curason pa un pa un diferente otro detaye. Tur edad, cu piedra, sin piedra, fancy, plain, ya. Hopi, hopi nice seleccion. Increíble. Ora bo yega na un man rechts bo ta wak di biaha e coleccion di loke nos taba piando di djere. So, Aruba, mi ta kere cu invitacion ta just right there. Yega un dia, pasa escoge, bo no mester yega ni djaluna ni djadumingo, any day bo ta sigur di por haya un bonito regalo pa bo of pa pa un persona special. Claro, of pa bo mes, berdad, of pa bo famia, friends, anything, pasobra nos tin pa cada budget y echt bo mes a nos wrapping ta super leuk. Wow. Danki un bia mas, no? Y mi ta warda bo na Rage.